Lero panyasa voice box Captain Bonds akulankhula kunena kuti zonse zimene akhala akuyankhula mbuyomu zotsutsana kapena zonyoza olemekezeka mtsogolo wa dziko lino Profesa Peter Mutharika zimenezo afufuta. Iwo akulankhula ngati nzika dziko la Malawi komanso ochikonda chipani cha UTM akuti ali okondwa komanso akuwafuna zabwino a president pa ntchito yomwe ayiyamba yoyendetsa dziko lino la Malawi. Likhale limodzi pano panyasa voice box ndipo kuti Captain Bonds akuti bwanji ndipo akamaliza timati msango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Kwa ine monga membala wa UTM komanso nzika ya dziko la Malawi wanda dziko lake ndikuwafunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika pa ulamuliro wawo umene akuyamba nthawi ino. Tizichita izi ndikuona izi kusatengera kuti 2019 adali ndani, 2014 to 2019 anawamba panga bwanji. Tifune tisafune ndi president komano tiyang'anize ntchito zinakupanga za lero. Ndayambire mwindizifukwa zake za 2019 ineyo ndafufuta zimene zija chifukwa cha khalidwe lake mina kuonetsa pano labwino. Kodi zimachitika izi mulamuliro wa MCP a opposition kumapita kumene anthu akhudzidwa ndi madzi amaletsa. Ankanena kuti achakwera ayamba apitako kaye, akapitako achakwera ndi enanu muzipita kuphatikizapo chilima amachidwa kuti enanu mutha kumapita. Azikhale amankhula monyang'waro adakanenaso izi kuzuzu pamene kuti asifuya ndi madzi kunkhatabe chilima kuti apiteko azikhale ng'oma ndi chimwendo kuchita ukaniza ati asapiteko tudikira achakwera. Chakwera atabwera kumapita kumene kuja analankhula azikhale ati ene ake amafuna apiteko tinawuza kuti yayi kubwereka eni ake utsogoleri wa dziko lino. Chimali vice president IMCP olombuta gudubuzika cha gada nkumakanika otembenuzika ngati bingiza. Chipani chanu cha MCP chagwa ngati bingiza mukhale choncho siri kutembenuzani yayi. Munamuona kamba akagwa cha gada ambatembenuzika yekha amafuna anthu amtembenuze. Nde a DPP atagwa cha gada adaona kuti kugwa cha gada ngati uli bingiza sungatembenuzike wekha umafuna wanthu akutembenuze. Kapena kuti kamba akagwa cha gada sangazitembenuze yekha amafuna wina amtembenuze kuti ambe kuyenda. Nde inu IMCP ponopo magwa cha gada adakutembenuzani achina chilima ndazi zawo 9 kuti mtenge boma. Mgwagwetsa cha gada ansanu waja kumona ngati madolo. Ndaliyesa anatenga mphamvu yake ndodo yake imene adakutembenuzirani cha mtagwa cha gada. Ndebe pano pasa IMCP mwagwaso cha gada siri kutembenuzani yayi. Inu ndinu kamba kapena kuti bingiza. Bingiza nikamba akagwa cha gada satembenuzika yekha amafuna wina mtembenuze agweche minyendo taziyenda. Ndekhani konko tatembenuza DPP pano amalawa tembenuza DPP uja adagwa cha gada uja zintchito zake zabwino. Jealous ni nsanje mmene tinayo wanthu enanu kazipitirizani umwe ndimene zimafunikira chifukwa pa chinthu chabwino chimene akupanga munthu ngati palibe munthu wowankhaza palibe munthu wantopola wansanje zabwino siziyenda. Ndiye ndikuthuza kwambiri anthu amene muli nsanje lero ndi mtima oyipa tamapitirizane zimene zitapatsa ngolomera kwa munthu wabwino kuti azipitiriza kuti muchilibe manyazi musowe choyankhula kenako.